Cuéntame si tú le harías algo a esta Ford F-Series del principio de los años 50, una pick-up que representa perfectamente la época dorada de las camionetas americanas. Hay vehículos que simplemente se ven viejos y hay otros que se ven llenos de historia. Esta Ford Pickup del principio de los años 50 tiene ese diseño clásico americano que hoy ya no se fabrica. Guardafangos redondeados, faros separados, estribos laterales y una caja con líneas completamente diferentes a las pick-up modernas. Al frente todavía conserva ese emblema V8 y mira esos rines de acero en color rojo que le quedan perfectos. Pero lo que más me gusta es su patina natural. No se está tratando de parecer nueva. Cada marca y cada detalle cuentan parte de su historia. Definitivamente una de esas pick-up que todavía tienen personalidad de verdad. No tiene pantalla gigante ni cientos de sensores, pero tiene algo que muchos vehículos modernos quisieran tener: carácter. Tú la restaurarías completamente, conservarías su look original.